thangwi tongo o jaga to aswk naithothok khe nok tangjak wngwi tongmani. Kaisa laibuma o swina jat samung wngwi tongo. Bharatiya Janata Janajati Morcha tai Tribal Welfare Department chini Tripura Sorkarni bisingtwi khlaiwi je chini Astabal ground no Janajati Gaurav Divas ni bagwi chini Bhagavan Birsa Munda ni achaimani bo sal no rwgwi somosto Bharat borsho o Bharatiya Janata Party Janajati Gaurav Divas khlai tongo. Abono rwgwi chwng Tripura o bo jonojati rok, chini Tiprasa rok, chwng kuthumwi chini borok rok tolani simi saka porjonto tamo tamo khlai mano. Chwngbo buini hile uklogo tongya, chwngbo bwskang agukjakno. Abono proof khlainani bagwi chini sorkar, rajyo sorkar tei kendro sorkar, bishes khlai Narendra Modi Prime Minister wngmani simi jonojati rokno bahai khlai kuchuk sakao tlangnai. Je uklok khlai tongjak bono bwskang tisanani bagwi borok chesta khlaio, chini sorkar chesta khlaio, thik amtwi khlaino chini mananiya Mukhyamantri Doctor Manik Saha, Professor Doctor Manik Saha sakha, chini Tribal Welfare Minister chini borom gwnang Bikash Debbarmano chini Janajati Gaurav Divas ni bagwi Astabal ground no je jebabe nangmani bagwi je jebabe khlainani bahai khlai chini Tiprasa rokno, chini jonojati rokno kuthumwi, jonojati rokno bahai khlai sonmano, bongni je somajpoti, bongni je chongnai, bongni je okra no twiwi kaisa program khlainani bagwi chwngno encourage rikha. Aboni bagwino khwnani simi chengnai 15, 16, 17, khwna 2:30 ni simi chengnai, 17 tarik bo 2:30 porjonto, 2:30 ni simi sarigo 8:30 porjonto chengnai, continue 3 din. Aboni bagwino chwng hohom dodom khlai, chwng abo khlai tonglaio, chwng uansugo je 19 ta dophani borok rok phaibaiwi chini obono mwchang rinai. Oro kunu political colour kwrwi, oro CPM, Congress, BJP, Tipra Motha, jotto borok nini culture bai nini hukumu mukumu abono chwng phunuknani bagwi jotto borokni chamung, bishes khlai chini borokni chamung, bahai khlai chwng cha, bahai khlai swngcharni borok rok cha, aborokni bagwi chini chamungni bo oro stall tongnai, phalmungni bo stall tongnai, bishes khlai chini chamung, culture, kok, mwsamung rwchapmungno abono focus khlaina bagwino chwng abo hohom dodom khlai chwng ready wngjak. Teibo talika kaham chini obono chwng international level porjonto sogwi rinani bagwino Bangladesh ni artist rokbo phai tongo. Oboni bisingtwi khlai chwng message rinani muchungo chini Bharat borshoni president chini Droupadi Murmu jino chwng rinani muchungo, naidi nwngbo chini uklok klaijak dopha jonojatini bisingo nwng president Bharat borsho poila, chini dopharok Tripura rajyo uklok klaijak phano, ao nini dopharok chwng omtwi khlai tongo hinwi chwng o message no up to president ni knowledge porjonto tlangna bagwi chwng bwkha soton laijak. Hoda rokni borok phainani? Hoda protekta chini 19 ta dophani borokno phainai, Debbarma, Jamatia, Koloi, hoite armo khlai protekta wngkoni abo chwng nukha je stage ni yagra phaising khe chini joto somajpoti rokno chwng adore borokno chwng achuk rinai, hinkhe chini Debra galao hinkhe chini jora cabinet minister Delhi ni chwng 16 tarik bo chini Samir Urangji phainai, hinkhe chini tribal welfare minister Arjun Munda phainai, tai Tripura rajyoni je minister, cabinet minister, ADC ni CM, chairman, opposition leader, MDC, MLA, bongni bai khe oro stage tongnai, public oro tongnai, VIP gallery tongnai, je phainai rok phatarni wngthong, Tripura ni wngthong, je kiphilwi thangmaya, bongni bagwi tongnani bagwi accommodation khlainai, khlaijak, chanani bagwi VIP ni bagwi VIP, general ni bagwi general, artist ni bagwi artist, protekta chini dophani borok rokno colorful, ekdom chwng sasa khlai chwng kaisa oro program khlainani hinai chwng bwkha soton laijak, aboni tini chwng laibuma swina thang tongo. Swk naithothok khe nok rok tangjak, tamo wngna thangwi tong? Jotono khulumkha, khnai 15 November, Janajati Gaurav Divas, 15, 16, 17 tarik jora porjonto wngnai. Kaje o Janajati Gaurav Divas o mul kok wngkhe joto jonojati rokni odhikar ni twi poila je andolon kemi, obo Birsa Munda, bishes khe hani bagwi se. Obo Ingrej ni birudde o chwng to siyaba, Ingrej rokni birudde o poila hani odhikar ni bagwi se bung fight khe tongo Birsa Munda. Boni bagwi Ingrej ni sason ni period o schedule area hisabe ghosona rikha British rok. Schedule area. That means tabuk sadhinotar pore ni Bharat ni independent ni pore o fifth schedule area, sixth schedule area. Chini North East o wngkha sixth schedule area. Bini karon bai se, bini andolon bai se, movement bai se tabuk obo mai tongo chwng. Bharat sadhin. He, sadhinotar pore ni bo. Acha, acha. Kajei bo khub onek chini historical background se. Kajei jotono khulumkha, bekkunore juju, sobaike nomoskar. Ejatte helie iyo Jonojati Gourav Divos obo, ajei suot Tripura rejjot ami jidukku jonojati somproday agi bekkune iyot hinamode cultural conference soho cultural onusthan obo, suot bekkune jahate ejon sei ajagan mui ragem. Jotono hambai. Ang asha keo khnai je ekhane oro Tiprasarokni je cultural function wngnai, obo to chini karon rajyo sorkarni uddog bai chini Bharat sorkarni je Pradhan Mantri bung se poilao Jonojati Gourav Divos hisabe sadhinotani somoyo je jonojatirokni je movement, bono sorkari hisabe o Pradhan Mantri, manang Pradhan Mantri Narendra Modi ji obo swikriti rikha. Kajei ang asha keo khnai joto Tiprasa tongnai chini Tripura rajyoni joto phainai oro anondo upobhog, oro upobhog khenai ni bagwi ang request khe tongo.